Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда ээлжээтэ «Манай саг» дамжуулга, студи соо Владимир Севрюк. Июниин 26-һаа 28 болотор Улаан-Үдэдэ «Мүнгэн хун шубуун» гэһэн эстрадын гүйсэдхэгшэдэй хизаар можо хоорондын үргэн хэмжээнэй мүрысөөн үнгэргэгдэхэнь. Энээн тухай тодорхойгоор мүрысөөн эхилэгшэдэй нэгэн Цырен Шынжьимаевтай хөөрэлдэхэмнай. Цырен Дашиевич, сайн байна. Сайн байна, мэндэ. Нэн түрүүн энэ мүрысөөн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Энэ мүрысөөн хадаа мүнөө табадахияа үнгэрхөө байна, табадахи юбилейнэ гэжэ болоно. Тиихэдээрээ энэмнай 2008 ондо эгээл түрүүн бидэ хэһэн байнабди. Тиихэдээрээ энэ мүнөө манай Буряадта мэдээжэ болоһон дуушад, Виктор Лубсанов мүнөө габьяата дуушан болоо. Тиихэдэнь Ринчин Дасацыренов, Ирина Шагдурова, Евгений Резвых, Дина Санданова мүнөө энэ оперно театрта ехэ мэдээжэ оперын дуушан болоод ябана. Эдэ тиихэдэнь үшөө 14 хүн гараа, 14 тэрэ финалистнуудһаа, түгэсхэлэй шатада гараһан зонһоо найма, юһэн хүниинь соёлой ажалда ябана. Тиихэдээрээ энэмнай ехэ һайн дүн болоно, юундэб гэхэдэ, зүб зониие хаража, тэдэниие тэмдэглэһэмнай, тиигэжэ саашадаа иигээд харгы замынь үргэн байна гээшэ даа. Тиихэдэнь 10 ондо хоёрдохи юм болоо, энэ «Мүнгэн хун шубуун» болоһон байна. Тиихэдээрэнь тэндэмнай Согто Баяр гэжэ хүбүүн гран-при абаһан. Тиихэдэнь Дугарма Цыренова гээд мүнөө ехэ Тара гээд өөрыгөө нэрлэнэ. Ехэ мэдээжэ энэ Хурамхаан нютагай басаган, өөрөө зүжэг зохёохо, өөрөө иигээд тэрэнээ шэмэглэхэ, найруулха, тиихэдэнь өөрөө дуу зохёохо, тиимэ бэлигтэй басаган нэгэдэхи һуури абаһан байна. Тэрэ басагамнай урагшаа ехэ ябажа байна гээшэ. Тиихэдэнь мүн лэ тэндэмнай Надежда Доржиева, Солбон Доржиев, үшөө тиихэдэнь мүнөө ехэ үшөө һайнаар һананашьегүйб, тиихэдэнь олон лэ хүн хабаадаһан байна, тиихэдэнь 20-ёод гаран хүнүүд энэ түгэсхэлэй шатада гараһан байна. Тиихэдэнь 11 ондо мүн лэ иимэ дуунай урилдаан болоо, «Мүнгэн хун шубуун», тиихэдэ Ага нютагай Бэлигтэ Дармаев гран-при абаһан байна. Тиихэдэнь 13 ондо энэ дүрбэдэхи иимэ «Мүнгэн хун шубуумнай» болоходонь, тэндэмнай мүн лэ баһал энэ ехэ һонин юм болоһон байна. Тиигээд мүнөө гран-при абаһан басагамнай Мария Басаева мүнөө нарайлаад, үри хүүгэдынь нэгэ томохон болоходонь, мүнөө оперно театрта ерэжэ, оперын дуушан боложо байна гэжэ би дуулаа һэм би. Тиигээд яһала иигээд харахадань, энэ хабаадаһан зомнай ехэл урагшатай ябадаг, олон, олон хүнүүдынь энэ соёлой ажалда, дуунай ажалда гү, үгы һаа хүүгэдые хүмүүжүүлгын, хүүгэдые дуу дуулаха һургахын тиимэ ажалда ябана гээшэ. Ирина Шагдуровагаар бодоод харахада, энэ өөрынгөө иимэ студи вокала нээнхэй байна. Ехэл бэрхэ хүбүүд басагад минии энэ юумэндэ хабаадаа гэжэ һанаха байнаб би. Тиигээд нэгэдэхи, хоёрдохи «Мүнгэн хун шубуундамни» мүнөө мэдээжэ манай Буряадай тамадаашье болодог, дуушье зохёодог, шүлэгшье зохёодог Вера Шобосоева намтай хоюулаа, тиихэдэ «Ветер Востока» гэһэн энэ юу ябуулдаг байгаабди, тиихэдээрээ хоюулаа энэ тоглолто, юм, конкурснуудые хэдэг байгаабди. Гурбадахи, дүрбэдэхи конкурснуудые мүн лэ минии олон нүхэдни хамһалсаа. Тиигэжэ һүүлшын дүрбэдэхи урилдаамнай 13 ондо үнгэрһэн байна ха юм даа. Тиихэдээрээ мүнөө 12 жэл боложо, би нэгэхэн дахинаа энэ бодол тархи соом ерээ. Юундэ тиигээ гээшэб гэхэдэ, тэрэ тиихэдэ 17, 18-тайхан ябаһан хүбүүднай, тиихэдэнь Ринчин Дасацыренов 16-тай ябаа тиихэдэ. Тиихэдэнь тэдээхэн нэгэ, тэдээн соогоо нэгэ заа ахашаг зониинь 20 гаранхай, 30-аатай байһан зониинь мүнөө тэрэл 40 гараһан болоно гээшэ одоо. Тиихэдээрээ мүнөө харахадань 20-тойһоо 30-тай болотор нэгэ тиимэ тон мэдээжэ болоһон Ринчин Дасацыренов эдэн шэнги тиимэ дуушад үгы байна. Тиихэдэнь үнэн дээрээ энэ манай буряад арад зон талаан бэлигтэй хүбүүд басагадаараа олон гээшэ ааб даа, талаантай бэлигтэй хүбүүд басагад үсөөн болошоһон байбагүй. Тиихэдээрээ би һанааб, энэ дахинаа энэ иимэ залуушуулые бэдэрхэ, олохо хэрэгтэй байна гэжэ. Тиигээд энээхэн, энэ табадахи иимэ юумэ баһал үнгэргэхэ гэжэ иигээд бодоод, иимэ ажал ябуулжа байна гээшэб даа. Цырен Дашиевич, энэ мүрысөөндэтнай хэды наһатайһаа эхилээд дуушад хабаадаха аргатайб? Энэ мүрысөөндэмнай хадаа анхан сагта нэн түрүүн хэхэдээ 2008 ондо 15-тайһаа 25-тай болотор гэһэн байгаабди. Тиигээд лэ тэрээн соогоо болоһон байгаа. Тиихэдэнь һүүлдэнь 14-тэйһөө 30-тай болотор болгоогообди. Һүүлдэнь 14-тэйһөө 35-тай болотор болгоогообди. Тэрэ хоёр ондоо, хоёр возрастной категори болгохо дээрээ 14-һөө 20-той болотор, 21-һээ 35-тай болотор болгоогоо. Тиигээд мүнөө 14-тэйһөө 20-той болотор, 21-тэйһээ 45-тай болотор. Юундэб гэхэдэ, мүнөөнэймнай саг ондоо болоо. Хүмнай энэ 40 гаранхай хүнүүднай үри хүүгэдтэй болоод, үри хүүгэдынь аша зээнэртэй болонхой зон, сүлөөтэйхэн болоод, ажал юумэнэйнгээ бэеэ дээшээ, гэр бүлэеэ хуу һайнаар түхеэрһэн хойноо сүлөөтэй болохо дээрээ өөрынгөө тэрэ бага наһанһаа хойшо иигэжэ, ну, тиимэ дуушан болохоб гэжэ һанаһан хүсэлөө иигэжэ бэелүүлхэ гэжэ һанаһан зон олон байна. Мүнөө минии иигээд харахадамни, мүнөө манай урилдаандамнай хоёр-гурбан хүн намда хонходоод байна. Би 45-тай болошоолби. Болохо гү гэжэ. Тиихэдэнь тэрэ лэ энэ һүүлшын лэ юм болоно гээшэ ааб даа. 46-тай, 47-той болошоходоо ерэхэ урилдаануудта хабаадажа шадахаа болишохо. Тиихэдээ энэ хүнүүдтэ хэлээб: ерэгты, бэеэ туршагты гэжэ. Тиихэдээ энэ зомнай хабаадаха гэжэ, олон зон ерэхэбди гэжэ хэлэжэ байна. Тиигээд энэ мүрысөөнтнай хэдэн номинациһаа бүридэнэ? Эндэмнай номинаци гэжэ байхагүй. Ну, юундэб гэхэдэ, яданда үнгэрэгшэдэ хит-парад гээд хэхэ гээшэбди даа. «Мүнгэн хуншабан» гээд хит-парад хэхэдээрээ, тэндэмнай эрхим дуушан, эрхим эхэнэр дуушан, аранжировщик, тиихэдэнь эрхим шүлэгшэн, эрхим композитор, эрхим гэжэ бари, тиигээд лэ эрхим дуун гэжэ бари болодог гээшэ ааб даа. Эндэмнай тиимэ бэшэ, энэ хоёр лэ, энэ наһанай илгаатай хоёр юм соогоо. Тиигээд энээн соомнай нэгэ гран-при байха, нэгэл гран-при байха. Тэрээн соонь 14-тэйһөө 20-тойшье болотор хүн гаража болохо, үгы һаа 21-тэйһээ 45-тай болотор гаража болохо. Али талаһаань бэрхэ хүн байна. Тэрэнэй нэгэн гран-при байха. Тиихэдэнь наһанай илгаа бүхэндэ гурбан лауреат байха. Нэгэдэхи, хоёрдохи, гурбадахи һуури, нүгөөдэ юундэнь баһа нэгэдэхи, хоёрдохи, гурбадахи һуури. Тиихэдэнь тэрэнэй һүүлдэ диплом, нэгэдэхи, хоёрдохи, гурбадахи диплом, нэгэдэхи, хоёрдохи, гурбадахи диплом гээд байха, хоёртой. Тэрэмнай 13 шан болоно. 13 шан болоно. Тиихэдэнь эрхим лучший автор-исполнитель гээд байха. Тэрэмнай, ну, эрхим өөрөө зохёогоод, өөрөө тэрэ дуугаа дууладаг тиимэ хүн. Тиимэ хүнүүд байгаа һаа, энэ түрүүшын шатануудта, түрүүшын энэ һууринуудые эзэлжэ шадаагүй һаа, тиимэ юумэндэ үшөө орохоор байна гээшэ. Тиихэдэнь үшөө нэгэ эдир дуушадай баһа нэгэ тиимэ шан байха гэжэ би һананаб. Тэрэ ехэ бэрхэ, урагшаа һанаатай, би лэ орой нэгэ заа тиимэшэгээр дуулааш, би лэ орой урагшаа, би энэ гараха, би саашадаа иигээд лэ эстрадада гараха хүн гээшэб гэжэ өөрыгөө мэдүүлжэ байһан тиимэ нэгэ залуу хүндэ Надежда гээд тэрэ нэгэ тиимэрхүү нэрэтэй. Үшөө нэрыень хүсэд бэшэ, но Надежда гэһэн шэнги, тиимэрхүү нэрэтэй, тиимэ баһа нэгэ шан байха. Тиигээд 15 шан болоно, тиихэдэнь мүн лэ үшөө тэндэ хараад үзэхэбди, хэды хүн ерэнэб, эндэмнай мүнөө түрүүшын шатада 26-най үдэр энэ багшанарай дээдэ һургуулиин актовый зал соо хэды хүн ерэнэб, тэрээнһээ дулдыдаха, тиихэдэнь саашадаа иигээд хоёрдохи үдэрынь 27-ной үдэр хоёрдохи шата болохо, тэндэмнай уже тоглолто шэнгеэр тэрэ үдэшын 5-6 сагһаа тэрэмнай тоглолто, ну, ястай иимэ урилдаан болохо болоно гээшэ. А түрүүшын үдэр лэ мүн тэрэ мэжэ хоолойень шагнаха, ну, шэлэн оболгын шата болохо. Тиихэдэнь тэрэ хоёрдохи шатада хэды хүн ороноб, тэрээнһээнь түгэсхэлэй шатада 28-да энэ Феникс соо хабаадаха, тиимэ нэгэ хорёод хүн гараха байха даа гэжэ би һананаб. Тиигээд эндэмнай олон нютагуудһаа ерэхэ гэжэ байна. Агаһаа ерэхэ, Усть-Ордоһоо ерэхэ, Тываһаа ерэхэбди гээ. Тиихэдэнь Монголһоо дуушад ерэхэ. Но Шэнэхээнһээ би үшөө мэдэнэгүйб. Хүсэд үшөө хэлээдүй байна. Тиихэдээрээ энэмнай хизаар хоорондын гэнэбди. Үнэн дээрээ би ехэ нэрэ нэрлээгүйб, улас хоорондын гэжэ байжа. Тиибэшье энэмнай улас хоорондын тиимэ статустай болохоо байна энэ урилдаамнай. Тиигээд мүнөөдэртөө хэдэн мэдүүлгэнүүд ороод байнаб? Мүнөө иигээд хонходоһон хүнүүдые харахадань, нэгэ сохом нэгэ гушаад хүн хонходоод байна. Энэмнай хүсэд бэшэ, юундэб гэхэдэ, би хуу бултанда хэлэнэб, бэшэнхэйб, 26-найнгаа үглөөгүүр ерээд лэ тэндээ Мэдүүлгэ, мэдүүлгэ юумэеэ хуу 26-най үглөөгүүр лэ 10 сагһаа иигээд ерэхэ. Эндэ урид яагаад лэ энэ баһа иигээд лэ худхаляа юм боложо байнгүйгөөр, тэрэ үдэртөө ерээд, тэрэ үдэртөө лэ хуу хабаадахадань тэрэмнай хамаагүй. Шэлэн абалгань ямар шатануудһаа бүридэнэб? Гансахан тэрэ ерэхэдэнь дууень шагнаад, али үшөө ямар шата байхаб? Шэлэн абалгамнай хадаа тэрэндэмнай нэгэ долоон хүн жюри һууха. Гэхэдэнь тэрэ жюримнай хоёр дуу шагнаха. Эндэмнай гансал буряад дуунай конкурс болоно, юундэб гэхэдэ ород дуунай гү, англи дуунай гү, тиимэ мүрысөөнүүд олон. Урилдаанууд дүүрэн ха юм даа. Тэрэ тиимэ урилдаа хэжэ һаамни, тэндэмнай 200, 300 хүн хабаадаха байгаа. Гэхэдэнь тэрэ би олыень харанагүйб. Тэндэ энэ бидэ буряад хэлые үргэхэ гэжэ байнабди. Юундэб гэхэдэ ондоо юумэн манда хэрэггүй лэ даа. Буряад эстрада, буряад хэлые үргэхэ, тиигээд энэ залуушуул буряад хэлые мэдэхын түлөө. Дуунай хүсөөр лэ мүнөө буряад хэлэ үшөө байлгахаар байна, юундэб гэхэдэ зүжэг харахамнай залуушуулнай үсөөн болоо. Гэхэдэнь ном уншахамнай, буряад үнэнөөшье уншаха тиимэ, ну, хүндэхэн лэ саг болонхой. Гэхэдээрээ хүн лэ ехэнхинь энэ дуу шагнана. Залуушуулнай хүрэтэр, 17-той, 15-тайшье хүрэтэр тэрэ буряад, ядахын сагта иигээд буряад рэп юумэ хуу шагнана гээшэб даа. Тиихэдээрээ дуунай хүсөөр лэ үшөө буряад хэлые үлээхэ байнабди. Тиихэдээрээ энэмнай хуу юумэмнай буряадаар байха ёһотой. Тиигээд дуушадые шагнахадаа, шэлэн абахадаа ямар, ородоор хэлэбэл, критеринүүдээр яахабта, шэлэн абахабта? Тэрэл эндэмнай, ну, ехэнхи лэ иимэл критерий байдаг гээшэб даа. Хүнэй хоолой шагнаха. Тиихэдээ энэмнай эстрада ха юм даа. Эстрада хадаа хүнэй тайзан дээрэ хайшан гээд байнаб, хайшан гээд зогсоноб, хайшан гээд гар хүлынь хайшан гээд хүдэлнэб, нюур аманиинь ямар байнаб. Харахада, энэ эстрада гээшэмнай гээд бүхы дэлхэйн эстрада харахада, эстрада дээрэ, тайзан дээрэ байхын түлөө баһа нэгэ өөрын юумэн хэрэгтэй ха юм даа. Шанар. Хүндэ һайшааха, өөрын имидж гү, өөрын шарм гү, нэгэ тиимэрхүү юумэн, тиихэдэнь, ну, илангаяа хоолой, тиихэдэнь тэрэ ритм хүнэй тэрэ. Манай буряадууднай заримдаа ритм гээшэмнай нэгэ даа, монголнуудтар ходо нэгэ даа ямар, үгы, талын зон даа, ехэнхинь талын зон иигээд лэ гоёор тэрэ утаар татаад лэ дуулажа ябаха, тиихэдэ тэрэ ритмые алдашаад лэ хамаагүй дуулажа ябаха, тиимэрхүү зон олон. А Монгол, Тыва нэгэ даа ондоошог байха. Но, тиигээд, но, тиихэдэнь бүхыл юумэн хуу харха лэ даа. Тэрэ хүнэй эрмэлзэл хараха хэрэгтэй баһа. Зарим хүн өөрын, хүнэй тэрэ юун, зосоохи тэрэ юун, юун гэдэг бэ даа. Энерги, энерги гэдэг буряадаар юун бэлэй даа. Буряад хэлэнэй багшаар лэ даа, тэрэнээ марташанаб даа. Хүнэй энерги, иигээд хүнэй харахада иигээд аура, энерги, тэрэ бүхы юумэн хуу харагдаха лэ даа, тэрэ тайзан дээрэ байхада хуу юумэн хуу харагдадаг. Тиигээд тэдэ мэтын тэрэ, минии долоон нүхэдни хараха, шэлэхэ. Тиихэдэнь тэндэнь алдуугүйгөөр лэ хараха хэрэгтэй байна даа. Алдуугүйгөөр. Би тиигээд нэгэ тиишэнь, би нэгэ ямар даа урилдаанда өөрөө гараад тэрэ мүнгэ түлэхөө гү, хайшааб даа нэгэ аренда түлэхөө ябашаад. Тиихэ үедэмни нэгэ таба-зургаан хүн тэрэ гараһан байгаа. Тиихэдэнь би өөрөө хараха баһа хэрэгтэй байна намда. Юундэб гэхэдэ би өөрөө эмхидхэгшэ хадаа өөрөө хараагүйдэнь аргагүй байна. Тиихэдээрээ би тэндээ холо хайшаашье гүйнгүйгөөр хараха хэрэгтэй байна. Юундэб гэхэдэ нэгэ хүниие би алдааб гэжэ һанадаг юм. Хүбүүн, энээхэн хүбүүн тэрэ түгэсхэлэй шатада тэрэ эрхимүүдэй хоорондо орохоор лэ даа, тэрэмни нэгэ даа хаяа руу хаягдаа. Тиигээд нэгэ 10-дахи һуурида гараа гэхэ юм даа. Тиимэрхүү болохогүйн түлөө иигээд лэ хараад байха хэрэгтэй баһа. Нүхэд жюри байха, но өөрөө баһал хараха хэрэгтэй байна тиигээд. Тиигээд манай харагшадта хэлэжэ үгыт даа, июниин 26-да хайшаа ерэхэб, хэдэн сагта шэлэн абалгын шатада? Июниин 26-да багшанарай дээдэ һургуули, үгы, багшанарай дээдэ һургуули гээд би хэлэжэл байнаб. Юундэб гэхэдэ би багшанарай дээдэ һургуули дүүргээб. А мүнөөмнай Буряадай гүрэнэй университедэй дээдэ һургуули гээшэб даа. Тиихэдэнь тэрэнэй, тэрэ мүнөө тэрэ главный корпус гэжэ хэлэхэгүйб, юундэб гэхэдэ главный корпуснай энэ наана фонтанай хажууда болонхой. А хуушан главный корпуснай тэндэ актовый зал гээд байдаг юм. Смолина 24, 24А бэлэй гү. Тэрэ гэр соо, тэрэ газаа талаһаань, тэрэ багшанарай дээдэ, гүрэнэй университет руу ороһоной хэрэггүй. Газаа талаһаань, актовый залай газааһаань иигээд орохо, тэндэ хүнүүд хуу орожо байха. Тэндэ ерээд лэ нэгэ 10 сагта ерэхэдэ хамаагүй, 11-һээ хуу юумэн эхилхэл даа гэжэ би һанахаб. Тиигээд 10 сагһаа хэды болотор, һүни болотор һуухат тэндэ? Хэды болоторынь хэн мэдэбэ, бурхан мэдэлэй. Эндэ бүхэндэ тэндэмнай хэды хүн ерэхэ байгаа юм бэшэ, хаанаһаа ерэхэ юм бэ, тэрэ Агаһаа ерэхэ, Усть-Ордаһаа ерэхэ, аяар Ахаһаа ерэхэ, тэрэ 700 километр баһа. Монголһоо ерэхэ, тэдэмнай баһал холоһоо ерэхэ зон гээшэ ааб даа, тэрэл баһа ерээд, заримань эсээд, гэнтэ оройторшье болохо. Тэрэл үдэр ехэл ажал байна лэ даа эндэ бүхэндэ. Жюримнай унжа тараа һууха тэндэ. Һүни болоторшье хамаагүй һууха. Тиигээд лэ гэнтэ 80 хүн ерэшэ һаань, 80 хүниие хоёр дуугаар хараха болоо һаамнай, 160 дуу шагнаха хэрэгтэй. 160 дуу шагнахын тула би өөрөө нэгэ тиихэ юундэ һуугаа һэм би, «Наранай туяада» үхибүүдтэ. Хэдэмни тэндэ хэды, 200-аад үхибүүд байгаа юм гү, тэрэниие энэ одоол нээрээ унтатараа шагнабди. Хоёрдохи үдэрынь бараг байха жюригэймнай ажал эндэ бүхэндэ тэндэ тэрэ нэгэ, һайлаһаань нэгэ 30 хүн үлэнхэй байхадань, тэрээнһээ нэгэ 20 хүниие саашань гаргаха тэрэ, ну, тиимэрхүү баһал ажал юм ааб даа. Хэдэн гурбадахи үдэртөө тэрэл тэрээн соогоо, тэрэ 20-ёод гараһан, 20-ёод хүн соогоо, тэрээн сооһоонь уже тэрэ бүхы шэлэхэбди, тэрэ хэниинь тэрэ гран-придэ гараба, хэниинь юм тэрэндэ. Тэндэмнай баһа тэрэ харюусалгатай, эгээл ехэ харюусалгатай ажалнай тэрэ гурбадахи үдэр байха. А зарим зон һанадаг гээшэ ааб даа. Тэнэһээ мэдэгдээ юм ааб даа гэжэ байжа, тэрэ элдэбын буряадууднай элдэбынээр хөөрэлдэхэ. Тэрээндээ тиигээд үгэхэ байха, тэрэ тиимэ байһан байха, тиихэ, тиихэ гэжэ байжа. Тиимэ юм байхагүй эндэ. Би мүнөө иигээд нэгэ жюри хэдышье, хоёрдохи гү, гурбадахи гү конкурсдо хэлэһэн би нүхэдтөө. Хони асарна гү танда, үхэр асарна гү, Жигули асарна гү, тэрээндэнь хорхойдохо юм байхагүй гэжэ намда һүүлдэнь өөһэдөө һанаалгаха гэжэ. Хуу тон зүб өөрынгөө сэдьхэлээрээ харагты үхибүүдые гэжэ. Энэ «Мүнгэн хүн шубуун» тухай, дэмжэгшэд тухай хөөрэжэ үгыт даа. Анханһаа хойшо, эгээл түрүүндэ 2008 онһоо хойшо энэ «Мүнгэн хүн шубуун» хит-парадые гү, «Мүнгэн хүн шубуун» урилдаа, дуунай урилдаае гү, «Буряад үнэн», бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэл, энэ БГТРК гээд тэрэ гурбуулаа байдаг байгаа. А мүнөө энэ би, энэ Буряад ТВ-дэ би эгээл эхинһээнь шэбэжэ хоёр хүдэлдэжэ эхилээбди. Тиихэдээрээ энэ намда түрэл болоно. Мүнөө хүдэлөөшье һаа, намда энэ түрэл, минии телевидени болоходоо, энэ телевидениие учредитель болгоод, тандаа хөөрэлдөөд, иимэ учредитель болоо. Тиихэдээрээ Буряад ТВ, «Буряад үнэн», тиихэдэнь энэ бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэл, энэ гурбан учредительнүүд, тиихэдэнь «Ветер Востока», тиигээд лэ «Зүүн зүгэй һэбшээн» гэһэн минии продюсерскэ түб. Тиихэдэнь үшөө хэн дэмжэнэ гээшэб гэхэдэ, Арадай Хурал, энэ соёлоймнай яаман, энэ эрдэм һуралсалай яаман дэмжэхэбди гэнхэй. Тиихэдэнь эндэ олон иимэ компани юумэнүүд байха, минии найзанар байха. Энэмнай саанаһаа тэрэ гүрэнэй мүнгөөр хэгдэдэг энэ юун бэшэ хадаа, энэ урилдаан бэшэ хадаа, ехэнхинь би анханһаа хойшо лэ иигээд лэ минии найзанар, минии нүхэд, минии танилнуудай хүсөөр лэ энэ үнгэрдэг. Тиихэдээрээ лэ би тэрэ нэгэндэ ерээд лэ, зай, шимни мүнөө лэ одоол нэгэл шан үхэ болоошол даа гээд лэ, тиихэдэнь. Тиигээд лэ хайшан гэхэб даа, шамһаа холо гүйхэгүй. Нэгэл юумэ үхэл даа гээд хэлээд лэ, тиигээд лэ хуу иигээд хуу нүхэдэй хүсөөр лэ болодог. Тиихэдэнь, ну, соёлой яаман мүнөө иигээд һайн дэмжэжэ байна. Тиихэдэнь үндэһэн соёлоймнай эблэл баһал һайн шангууд ехэ. Шангууд яһала һайн байха гэжэ би һанаха байнаб. Эндэ бүхэндэ, ну, саг сагаараа ха юм даа. Тэрэ түрүүн 8 ондо мүнгэн хэдышье байгааб, мүнөө мүнгэн хэдышье болооб. Тиигээд ямар шан байхаб гэжэ хэлэхэ гү, али нюуса гү? Но гол шангууд, ехэ шангууднай, һайн шангууд байха гэжэ би һанаха байнаб. Эндэ бүхэндэ энэ одоол энэ дуушадта, энэ дуушадай саашаа дуугаа дуулажа ябахадань гү, энэ дуугаа бэеэ һориходонь гү, тиихэдэнь энэ үшөө хаанаб даа, тэрэ нэгэ 50-100 хүнэй газарта нэгэ дуугаа дуулахадань гү хэрэгтэй болохо тиимэ хэрэгсэлнүүд, нэгэ гурбан тиимэ хэрэгсэлнүүд байха гэжэ би хэлэхэ байнаб. Тэрэмнай яһала үнэтэйхэн юумэн. Цырен-Дашиевич, дамжуулгамнай саг дүүрэбэ. Манайда ерэжэ байхадтнай ехэ баярлаа. Үшөө мэдээгүй зон байгаа һаа, ерэг, залуушуул, олон залуушуул ерэг, тиигээд лэ саашадаа иигээд лэ энэ манай буряад эстрадын одон болохо, тиигээд саашадаашье энэ монгол туургата арадуудай одон болохоор хүбүүд басагад ерэхэ гэжэ би найдаха байнаб. За, баярлаа. Энээгээр, хүндэтэ харагшад, манай саг дамжуулгамнай дүүрэбэ. Дамжуулгымнай айлшан «Мүнгэн хүн шубуун» мүрысөө эмхидхэгшэ Цырен Шэнжэнимаев байгаа. Дахин уулзатараа баяртай.